Bazi ende añára baáre bodda mati dile górot gile mati no fari añára. Hotá buzó né maro Allah de. Baáre bodda bodda mati de górot gile hotá bekkún añí buli no. Zedún bodda manúic asé, inor góror mazé ekká beçi endor hotá manúic tará córiyotor kanun mane duwa. Inor onoror bacá ki hoó de, mangua hoó de eri. Beçi endor ador goille mangua hoó. Kanun córiyot motabek ham goille mottone ki ói zaibo goi? Hoó de fua uggwá ki bou ainné hoó de, beçire hoó de, binna hoó de, aijja hoó de, toila tui diya no foribo. Toila ekkán ibattú musolmanor zate kiyal nai, toila magile diya no foribo. Ó atikka mai dekí duwa, ma to matá hóraf ói giyé. Tui zoro thaim ibattú asé de na. No mate ó. Thaim ibattú ma no aiyé, aiccé né. Bafe, fuaye ede zodi gozar buna uggwá, ó dhelottú kini aní zodi, bazarottú kini aní gole atikka bafe dekíle, ki fuain soba corom haiya nai hoó de, ezamana fuaindor hoó de, fezor tóre beçilla gozar bandibo. Hoó ki no hoó? Ite tin bandi ainné ar agottú ya. Aníba né goza beçilla? No aníba? Aníbo. Hotá buijjó, beçi engori ki gorá? Tuáñr rofike hayat hoó de no niba? Tuáñr zibonor fuaijja hoó de no ni? Tuáñr zibonor fuaijjare tuáñttú ador gorá no foribo? Aijja bana mela fuaindor uzu gaiyum de. Ela hobor tobor bisi aró hadin na górot zaibar fúañti fúañti beçiye hoó de. Aijja hoçé goi lila ói niki ebbe sun sun suba gore de. Maiyafuaindor mobail uggwá loi aró en goijjó na ya. Hoçé mela fua uggwá banai diya aró mortore banai híbare fúna fan goijjó na. Hoó din bad no faiba. Duniyar mazé endilla bor maiyafuainde beçai uggwá biya goron. Górot zaibar fúañti fúañti hoijjó giyé goi. Etún mazé beçire hoó de uçí deri óiye de kella ói faron na. Aijja añí daktor hánattú aibar somot de hákim sáb uwá, hákim zomana de niri. Hoó de maiyafua uggwá bóle beça mori giyé goi. Beça bóle moribar somot de nosiyot goitté hoiyé de. No buzó né ki hotá? Nosiyot goitté hoiyé, nosiyot goijjé de bóle. Beçar hoboror faní no fuañti, beça no ham goitté hoiyé. Hoó de hobor bisi der né, mui maiyafua lorai diyum, ekká ibattú deri ói zargói bóli, uta uta goittí eri falla fotót, hoó de hobor bisat ekká deri óiye de. Ela beçi de añára héndilla no, añára tuáñra moille eddúra buró ói zaiyum bóli de. No buzó né ki hotá? Añára hé suk lamba no, í maincór beçindor tuáñra suk lamba de, í babbe bec óibo de, fúinno na ya. En ten hoi, hákim sábe hoó de toré en tan gorá foribó bóli hoi. Hákim sábe cagirit fua uggwá tul tulla mikká, no buzó né ki de? Ó jonnotor mazé يطوف عليهم ولدان مخلدون. Hotá buzón né ki? Jonnotor mazé cúndor cúndor fuain ókkol hádem dibo de uwá. Héndilla cagirit fuaindor bútottu tel tella mikká, ekka ekka musoddo dari maindé de uwá, lal galor mazé ekka ekka musoddo dari maindé de, héndilla fua uggwáre hoó de ya. Añí góror mazé hátta dui hátta biyarimma boniyum. Añáttu tor ustannire ekka tes goitté mone hoór, añálla ador hoddúr asé nai. Ibá añálla aró beci zid dórer, añí moille bóle zibon bór biya no goríba. Hoó de niki ze huzur? Te keéngori hoór de? Añí góror mazé biyarimma bonnúm, tui zabi, eén goríbi, eén goríbi, eén goríbi, céñri bilaiye. Ó dada, hákim sáb dui hátta foijjonto roi giyé goi, no buzó né ki de? Dui hátta baade cagirit fua giyé, te baade hoó de, ó bái, eén zaiba goi niki? Onoráttu añára ador no lagdó né añára? Ekká feca goittó, eén goi zaiyo na, añáttu ador no lagdó. Na huzur, añára ekká feca, ekká feca, ekká feca zui gorí do, na ke gorí. Hákim sábe cagirit fua aiccé. Aibá baade bouwe hoó de, "Ó fua, tui hoçé aille?" Kiyá, tui ibá diyan hóraf ói giya. Edin no dekí de. Hoó de mui hoó de añár ustad di cagirit, mor hoó de beci ador ustad aiccé. Engori hanir sai tai baade, rokto dóri dóri sai baade.